Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 22 tarík Agost 2023. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ónora dekór, koumor nosibot azadi asé né nái. Nizor gín nize hoi fare, ham goittó gile fucá faiba, hamot gile fucá faiba, hamot no gile fucá no faiba. Ei hísafe azadir ham goille azadi faiba, azadir ham no goró de óile azadi no faiba. Pure borabor. Goto háliya fóru video ekkán duñrer. Kobi kobi nizor óileyo maincóre hoó foré, kobi kobi maincór óileyo nizor hoó foré. Zeddúr markete hári, hókkor gorí. Nizor fua kul bóri aigge, toó fua ibáre ki gorá foré? Hóde dui daiyóre handór loi kul dui fela foré. Fuare handór loi, añár fua bicí gom, raza beta. Endilla hodún sis aiyé netor uore. Añárattú hóde media goríte, media olattú independent ówa foré. Mani, sóiyi hókkor uore ikká no thani, uikká no gorí héen ówa foré. Añára zeçé así, Mog edde Bormar mazé oinno koume hotá iín hoónne, oinno koume hotá iín hoónne, añárálla hoónne kiccú. Añárálla hoódde óile añára yó kiccú tarálla hoói. Abke itará zodi añárálla kiccú no hoódde óile, ar koumotte ya bicí salak óiye hísafe uán buzé de, uzan zade yían. Uzan zade yían buzé de, bam thane de yían buzé de. Moge ki gorér yían hoói no fare, koume koume hoijja diyére uite hoiyé ki yían ítare dóngco gorí fela foredde. Yían ot fonne. Moge Bormaiye añárálla ki gorér, hásorot hondilla gorí gorér, héndilla zodi añára ítarallá hásorot zodi héndilla ek din dui din gorí faittám, ek mac dui mac gorí faittám, ek bosór dui bosór gorí faittám, añára aziya hontí hoçé foóñsitam. Sorbodai Mogor gulami táibolla kucíc gorí. Sob somoi Mogor gulami táibolla kucíc gorí. Ónora ze bái ende dekór live group wagairar mazé honikiye afil no gorédde óile, supporter asó de óile, héçe share goró. Faida óibo. 40 zone sóor, 41 zone, 23 zone like diyó. Oddókor oddók manúic bec kom. Barbar hoói hotá iín. 46 zone sar, 23 maincé like diyé. Hotá yián hoijjó no, tuáñtte buzódde hotá yián tuñí fúniyoré mari félaor hotá yiánoré. Hotá aññí ziyán hoóir, yián tuñí fúni mari félaor, iín duan goré fán no. Salu duanor dháke tákile yiáno salu ói zaiboi héndilla no. Cis yián tuñí no zano de. Honnán? Cis yián tuñí no zano de. Tuñí dase age hon gorí baribá de, yián tuñí no zano de, tuáñr torika yián nai de. Étella tuñí, tuáñr e hálot de. Tuáñr koumor torika yián tuáñr bútore nai de. Keéngoríyoré tuñí ei dase hoóñikkattú gile diyan faida óibo, azadir uzu torika yián tuñí no zano de. Like di faida goittó hoiddé no, yián tuáñre sample dahái de. Bútore bútore resolution fac gorí Wakaruddin sábor dóil no faribá de. Hár cisor mazé kúla sata foribó, kúla ówa foribó, kúla. Maincótti zani fara foribó cis yián. Tuáñre muhábbot goitté. Añára musolman ói imandar. Musolman ói imandar, iman kúb asé, iman hén dar ebbere dui daijja surir dóil dar. Guccá ailé honó iman adde beiman kiccú dei no fari. Ére guccár monte kiccú no haçe. Allah zará message wagaira gorór, beci cúkuriya, jazakallah khair. Kiccú hoi no fari, guccá uçíle. Iman hoçé, beiman hoçé, kiyá guccár monte nei. E zetodin foijjonto tuáñtte guccá uçát táibo, policy sára guccá, supporter sára guccá. Support keéngorí goríba de? Tuñí guccá goródde yián, support goródde yián. Kende? Like goródde mamala yiánoré. Guccá ziyán dahór. Háilla uggúa hoóidde kemor mazé uggúa manúicoré, dase, homazittí loiyós, fúnsai bari mare to guzorer, moloiya. Modarasa, modarasa fonná foradde. Fottí modarasar ma fonná foradde no ne. Din Islam forar, beimani Islam forar, uite uggúa unti ani forar, ite uggúa intu ani forar, foradde no ne. Ene? Foradde, hé moloi ókkolor bútotte hamin soledde. Ibá honnúa aiccé dé, hodé moloi aiccé dé, moloiré beton dito aiccé dé, ín uite, tuáñraré maribó dite, tuáñraré sonthók goródde dite, hon hoikká zori moloi, moloi ókkole goródde, mosóitor, mosóitor bútore, añárálla, añáratte moloi loi honó ducmoni nái, janaza foraitó lage, gour loi zaore, dua bát fatiya goraitó lage, gour loi zaore, noile de asé uggúa azan dibálló lage, gour loi zaore. Karon hotá re, ehón moloi loi ducmoni goríyore beçi hone sáribo? Hotá buzón né? Neka goraitó lage, ne, hone kore ulda batari atikká mo galottú neeli giyói, yián loiyore duñro kiyá, uite de añáre foitto no de, te añáre foitto no de. Añí hádis Kuran te añáre foitto no de. Toi en hoile añí ite moloiya. Maredde ba, "Ó huzur," en hoddé uggúa manúic nai ere bútore ya, "Ó huzur." Manúic uggúa dekó tuáñra ere. Baijja ere, dase baijja de ere, "Ó huzur, tui añár baf no ne?" en hoddé. Tui tar baf hoile ki óibo, ite tore fua no manile. Ene, í hon. Mosóitottú neeli neeli goródde. Tuáñra mosóitor mazé tuáñra imam raikkó, noóile íte fara yíanot táikke, fuain suain uggúa duwa forar, íte oçé. Íte oçé. Ítare sonthuk goró, thóiyot faiba de ítare. Ei beça moloi íte ki goríba, hoi moloi hítare zodi áte thénge, síte nolar loi mile, théngor loi mile, matár loi mile, sulor loi mile, dase añí fagor matár nale bicí mili, folanar gilar de, ere fagor matár na dil, añára doro gorí háilam. En hoi hoi re tin tui hái zaibe, beton loi zaibe, tore zorgora diyore, mariyore, fundoro uñj gorí, funo fula di zaibe goi. Ítare sonthuk goró bicí. Fottí modarasar moloi sáb ókkolore. Ítarar fisé sonthuk táko. Ítarare kiyólla honó dormor mazé biccác goré de hé dormor moloire. Kiristan óile faduri, Hindu óile bon, Musolman óile moloi, ar Murung óileyo moloi, oinno oinno Bormis dormo óileyo moloi, endilla. Inore biccác goré de. Toi ítara uñth goillé, sit goillé, koume ítarare biccác goré, toi ítara ere bútore goli goré beggún goré. Ítara Allah nibar mazé. Beggún goré. Tuáñra age yián kucíc goró. Ítara tuáñrare zen sonthuk gorér, marer, dórer. Ó huzur, tui añár baf no ne hoddé, íba fiçer diba moloiya. Zane. Toi dua goró, Allah hedayet gorouk. Íba ze paáthor nam bazai der, Rohingya Time Order paáthor nam bazai der. Uite paáth hondilla sugu udda no de. Mor kéyalot, ite paáth goríbar to ettor no. Sari mazittí thiañ loiyé bóle te. Ite paáth goré de, hé ettor no udda. Gura fua, aijjó. 17-18 bosóijja, 17 bosóijja, 15 bosóijja, héttarani fuaye. Ham horos nái to kemor mazé. Uldha fatari háiyore bol boilla lamba ói giyói, leso no sine, agó no sine, gujjó no sine, bodda hoiyé de ikká ói giyói, maijja hoiyé de ikká ói giyói, tai tattú mone hoó de ikká ói giyói. Te hétolla íte ki gorí no fare, les guz buzí no fare, moloi aniyore. Kiyá bekkún moloittú thík gora foré de, beça beçi hoijja diye moloittú thík gora foré. Mukottú bek bacca kessú nelaiyó, din Islamor babote, beçir babote, beçar babote, ma babar babote, moloittú thík gora foré. Mor óile uldha fataijja hoiyó, beçi mori giyé musibot. Tui yíayo moloi thík gorí de ítare. Bazai hare de ruitar uwa. Mahammod Folare. Te ze ze asó gom táko, nizore nize security, mani, secure gorí rakó. Azadi buzíta buliyóre azadir ham goittá. Feçot diya foribó de yían buzódde, feçor ham goródde. Fottí decót endilla, fottí koumot endilla, fottí koum insán jandar zedún asé, bana insán no, janola zedún asé. Insáne buzí buzí goré, januar ziín asé, iín anbusót mazé goré. Insáne buzí goré de ki lager, hotókkonot ki laibo, ki gorá foribó, haillalla, aijjalla, ek bosórolla, mumikkálla bebosta gorér, zar demake zeddúr dórer héddur, insáne. Bebosta gorér, kucíc gorér. Mogor oinno kiyé, oinno oinno gine kucíc nogoré. Toi insáne buzé de, eçe kiyá uldha gorér, uldha gorér de. Híte azadi laibo de yían cis hoi no fare. Tar te zibat mazé, partir zibat mazé sáñt der, part zibat azadir part buli hoiyóre, insaniyotor part buli hoi zeçé sáñt der, héçe sáñt der de íba hoddúr giyé yó óite ó hoi no fare. Añára aijja uggúa aijja ekkán zagar mazé boiyóre miting goillám, ekkán kessú goillám, yían hoddúrot añárar bútore. Añára lota bar mikká no za. Ze niki añára eçe hoóde jinor bongcó, jinor bongcó dahá no za. Afor theng. Lekin afe dehér beggún maincé, af soler keéngorí beggúne hoi fare furut, furut, furut zargói insánottú dudu gari solai eman gorí zargói de af. Insáne hoi no fare. Afor theng dudu gari solai eman gorí zargói. Engori duñredde theng hoçé no dekér. Tui jinnator bongcó dekér na, jinor but family, butor family dahá no za. Afor theng dahá no za. Afor theng dekíle bóle raza ó, en hoó añárar koume aró. Tui yíayo, tuñí ze partyre support goró, hín tuñí no dekór. Afor thengor dóil bútore. Tui ze neta ze asé, te hoi fare de hoddúr lota hoddúr de yían ítar. Tuñí support gorá de manúic marat, fiça diya, ta giyé goi, ítarare support goribi ne hoi. Ó huzur, tui añár baf no ne? Eçe ki añár baf? Thus thus mare de, fun beci fuli giyé de, ítara bari uggúa mare de, fiçottú uggúa bari maille de, kúñt gorí ore, híte kore, íbar mazé besut ói ore. Ine hattán dekó de tuáñra, 100ot, 200ot, tinnán dekó de. 100, 200 mamela ói gile goi, endilla fiça fiçi, dóra dóri, maramari, kúna kúni, tinnán dekó de, ar no dekór. Buijjó né? Ei tinnán dekíyore tuáñrattú ekka fet fure, met fure, uza uzi, lora lori, dóra dóri, hín goródde. Uin dekíta, tuñí zintú aiba, yó tockilot giyó híntu aiccó, mockilot giyó híntu aiccó, ziyórottu aiccó, góttu aiccó, mosóttu juá foittó de za foribó, moloiye deikké tore. Hone deikké? Moloiye deikké. Moloiye nuwas foriyóre, ekka salam firaiyóre, ekka gorí muún diyóre boiyé de, yíanor mazé honno honno nuwas foittó aiccí de sai félaiye. Tui aiccós niki? Ói, tor loi kéla cúru. Uçe. Tui tor fóti fóti moloiyo neille nuwas fori, tui hoikka, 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 hoikka zor, hoçé tákor, hoçé añçor, azinna hontú neillos, beinna hontú neillos, engorí 2-3 din tor fisali gorí loi zai. Óre zaiyóre giyagan diyé goi. Location nan diyé goi. Uite fulic loi aiyóre toré dóri. Gór duar báñgi tañgi diyére. Biccác har uore hone goilló de, kiyólla mosóidot giyós, moloir muúntu foijjós hámaka. Kiyá moloi sára hono mosóid bicí hom. Beton di no faillé uddá bout moloi sáb dekíba tuñí, beton di no faredde faijja ókkole 3 bosór, 4 bosór óiye, ala ala gorí gorí táki giyé. Kiyá íte untí far beton. Íte untí far beton. Ala ala gorí gorí táki giyé. Kene de hote? Ki goijjum hote, koumor hátile gorí diri. Fuaye uggúa duwa fonná forar. Endilla Irakor mazé ne Bangalot uggúa endilla lob faiyí. Deriyór. 2000-or age. Kiristan uggúa musolmanor modorasat mosóitor mazé imomoti goré. Musolmanor mosóidot imomoti goré, gorédde íte kiristan. Fuain modorasat fonnáyo fora, Kurano fora, noaso fora maincé de íte kiristan. Biccác goródde, háiza ki faredde. Ar uggúa Irakor mazé, Suriyar mazé yó, dui zagat. 22 bosór mosóid ekkánor mazé sóori goijjé de, moloi uggúa. 22 bosór baade dóra foijjé de, íte kiristan de. Ken lage? Kiyá? Tui biccác goródde? Etolla toré háizi faredde. Anbut biccác no goris. Cek no gorí, biccác no goris. Cek gor, cek gor. Cek goríyore ham yíanor bútore endilla mozbut gorí gol goi. Ene imandari hoddúr asé, beimani hoddúr asé, yían kiyal gor age. Yar baade focus gor, tottí manúic iín laibo né hámaka azadilla buliyore. Focus gor, mumikká báfi za. 2 bosór baade laibo né, 1 bosór baade laibo né, 3 bosór baade laibo né, 5 bosór baade laibo né, kiyal gor age. Manúic iín laibo fán laadde óile, yián tulota hítare ki gor? Kekka sodor bodor Arbi ókkole hoó man lappa dur goittó no dis. Aste, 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 aste kedainna di di. Tare uda maf gorí di. Ken? Biríc gorí uggúa bolaile, híbaye góror mazé gura gura goru asé de, cíng muinna gorí diyós ke, gai gorure faileyó marer fundottí, dóra gorure faileyó marer, bolod gorure faileyó marer, lekin goru íba zore hái no fele. Goru íba zore ki no gore, hái no fele. Híbare ódode cíng muinna gorí di, hána mozbut gorí diyére raké. Kiyá? Ar din ar góror goru uggúa aiyóre tor gorure mari zaiboi de ottót, ibá ta zodi góror boli zodi tiyai táke, hékkurut hoda hazuwat deddún. En hoiyóre zattór mazé ite hékkurut maribó, uite ar toré aiyóre damka di no faribó. Kiyá? Ítarar to uggúa boli asé, ítarattí. Uite maitto aiyé de ottót ítare nela dibi. Lekin ite eçé góror mazé asé de, eçé uitare gala marer, itare gala marer, uitare erai feler. Ite erai feler de, itare zore hái no fele, otto biríc gorí íba zore hái no fele. Ite gaza gaza duc mari mari roiye. Itare bolailam, ite sade bede no goitto na. Duc mari, híla no. Mumikká 2 bosór baade lorai dibolla, 3 bosór baade azadilla, manúic iín laibo de iín tuáñra dekór. Mumikká 2 bosór, 3 bosór baade manúic iín azadilla laibo de iín tuáñra dekór. Dekí baade yó na tuáñra honó mozbut prostutor mazé mozbuti, mozbut de asé, tuáñra honó ekkán karwai karnama gorór. Ya maincóre goittó do. Na górot asé de biríc goru dóñra goru ibáre bolor. Mane, ya mumikkálla bafor. Ótolla zeddúr mehénot goríba, héddur foicá faiba, héddur laf óibo. Raitta bainna duijja bát há foribó de yián hoói bari ham goittó giyó, kintu aiccó, duk gorí soil fat ainné, rañdiyére háiyo, yián dinor kimot buijjó de, feçor kimot buijjó de. Yián feçor kimot buijjó de, búlla aile kiyá háiyum, okto táite kiccú tuwai feçai dola gorí en hoi. Decór kimot no buzó. Oinno koume fottí bosór furaite azadir din buli hoiyóre bou thaloi dure. Azadir gom ókkol furan furan ziín asé, iínoré de asé. Ki goré? Furangínore yad dila. Ítarar karno karnama Bangladec ma ganga de. Ei sagoror mazé, da asé Bangladec sagoror mazé, lar hone marilo, dhiu hone anilo, en hoódde. Bangladec sagoror mazé Banglar zobinor uore azadi hone anilo, en hoódde. Añára ítarare no foraiyum zindigir mazé. En hoódde, ganga de fottín, Sunar Banglar ganga de, hín ga de. Bormar mazé Kabba Maiccé, Borma Pri, Tamma Pri, Rakhain Pri, Mogga Pri hoódde, hín azadir gom songkol. Tuáñra ki hoiba? Har botale duñriba, maincór gín saiba de. Maincór gín saiba de. Goto hailla foru, dui dinor mazé Zagain Dangor mazé ziyól hánattú manúic hodún ekule ekule loiyar. Moura ziyól hánattú ekka ekka 30cán gari bori, e ziyólottú ar ziyólor mazé manúic fargara nai gere moite decór azadilla duñredde héilla manúic óite, oinno ki óite eriya. Toi filim wagairar mazé endilla manúic ek zagattú ar zagat loi zaibar somot mazé guli mari erua zar maincóre te dóri fele, yiántu súrai loi fele. Ítara yó ze, súrai loi fella buli ore bom tum furai hín filim no more de, ere yó no more yó buli taijje. Maijje de ere rastar mazé bom furai de ere 30-35 zon dase ziyóla duk faiye. Héçe uggúa CDM or mazé, CDM ziín niki, mitin titin goijjíl, hortal goijjíl, héçe uggúa, daktor uggúa, belaic dabai goittó de, 27-10 bosór fán, belaic, koum duk far mori zaibói, aiyó cikissá belaic, haça sira uzu gora forer din belaic, tiañ di tuáñra dabai tuáñra hoógoi, anógoi añára tuáñra rong gorí di, engori goittó de. Íta ar din Mourar mazé górot giyé de éçe, tui de asé CDM ot folanot basá asós buli hoiyé de, ítare ziyól golai di, ekkuare dóri felaiyé de fulice, Saikonsi éçe ekkuare 11 bosór ziyól maijjé. 11 bosór ziyól maijjé de kintu bosór 2 bosór 3 bosór no gel goi niya, bosór 3 bosór gel goi to. Toi e ziyól hánattú ar ziyól fargara dere, thík aiyóre guli marat, ítara kiyal deki gari bum tum furaile, gari de asé fulic ín daibo goi, añára manúic ín doroza báñgi loi felaiyum endi, ói ze gari furai dere, gari yián furiyóre, 20-25 zon duk faiyé, aró ekzon duizon mori giyói héndilla ari. Toi doktor uggúa ziba maincóre injekcon wagaira goitté óibo, sorkari laisens faiya daktor. Te de asé mori giyói. Te mori giyói. Yá ítare guñça Bormar manúic beggúne azadir gom songor bútore. Tui ezzon en hoódde. Tui azadilla buli ere. Kiyá tui maincóre ceba zotno goittí? Duniyar mazé sobse boro dahait óiye de ehón daktor. Ki dahait? Daktor. Baade óiye de mechanic. Baade óiye de network kor hodún technology neille de ahi. Buijjó né? Toi íine gom goille ettú bare gom no táke ar. Lekin híine hóraf goille ítattú bare hóraf no táke. Toi íte gom goijjé de hétolla buli ore koume hoódde tuiyó Aung San tarar fúti tor fotiyó loddiya, loddiya ya táibo, tuiyó decólla, decór koumolla ham goijjós, decólla ham goijjós, dor, tor fotiyó ere Aung San. Tolla buli aró 10 minit cómo kurban goillám. Tui azadi hoóde cisin bái endilla. Ya, mosóitor nuwás forabi, moloi boniyóre, juma forabi. Ín fottí mosóitor mazé manúic ín diyé, tuáñra no dekódde. Mane, fottí mosóite mosóite diyé, fonna forade cókol loiyóre. Imamor cókol loi, fonna forade cókol loi. Ítar beton ar zone der unti. Tui zodi farailla ókkole beton no doódde óile, uddá íte eçe forai forai táibo. Mane, Allar waste gorí den hobo. Farailla ókkole beton der unti. Giya oinno kiyé beton der. Toi íte salam firai toré sek gorér, hoikká zor, hoikká aiyór. Íte no sine, íte moloi, 10-12 bosór cíkke, Hindustanor mazé Gomga honnán, Zobuna honnán, Sorospoti honnán, Hoddafoti honnán, hín íte 10-20 bosór cíkke. Tar ahol beci issá gundagordit mazé faraiyé. Beci hom manúic, beci hom manúic moloi zator mazé gom, Ar ítara loi ducmoni no hoóidde no né. Neka goríbolla 300-400 tiya di gour loi zaore. Neka báñgibolla 400-500 tiya di, e decór mazé 400-500 tóile oinno oinno decór mazé lak lak tiya ri gour loi zaore. Honikka fuaidda gobá dito tare, honikka fodana giya dito tare, moloire uzuror uwa, fatiya garaito tare, honokkán cis uzbodon gora forer, mani salu gora forer, tar haça forer, lal tar haça forer, ite eçe óite. Te ze honokkánor muúntu híte, kiya biccác. Ar te hono házarot dóno, hailla óde zanaza banaito tare laibo. Buzón né? To ítare biccác goródde ya, ítattu loi, uitattu loi. E fonna fara foribo, o fonna fara foribo, e fonna fara foribo, Hindustan gin fara foribo, Rohingya gin fara foribo, English fara foribo, Bangali. Iín hoi berai surai dóri, ite mosóit ekkán goijjé. Ze honno bolokor matát, e matát, o matát, e matát, diyan tinnán mosóit. Diyan tinnán mosóit. Madrasa. Buzón né? Tuáñra honódin sek no goró, te keéngorí soler. Tuáñra honódin sek no goró, tar bútore ham ki, tar ham ibá gorábar hone. Fusár no goró, óite fare, hé bollogor, hé mazir, hé moloite. Mane, hé bollogor, hé mazir, hé moloite. Íte gorédde yián gom gorér. Kiyá? Íte thiañ foicá sára nuwá dúwa forár en hoilé íte gom no goré né? Aijja lóti sek goró. Dhaiboi. Ítare sontuk goró. Moloire sontuk goró. Dhaiboi. Agar hátar mazé tuáñre nuwá sáraito no dibó, totte alhamdu nuwaiyé buli hoiyóre. Buijjó né? Ene eçé honó hotá nái. Kiyólla? Alhamdu cíko na tuñí? Doura fora no foré. Alhamdu cíko. Jamatot zai, tabboti adalote, alhamdu borkula, ducóre ula, zu kulwalla, in sairgúa zanile, sair hátot sairgúa, dui hátolla duwá, in foró tuñí. Goró endilla. Tuñí zo, no táile. Hoddin perecani óibo de, moloi dunguraili. Yar bade thík ói zaibe. Mosmon modin ar gó faiba ódde. Ducmoni nái, uitare marer de íba moloi sáb. No? Ducmoni arattu nái. Uitare zete marer, híte moloi sáb. Careful, gom gorí, beci. Dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ye bekkúnore buzibálla toufik douk. Azadi hoódde cis yián ki? Buzi faródde óile azadi faite deri nái. Buijjó né? No faródde óile, wallahi, ho bosór táa foribó foriyar háñcor mazé, yíanor honó biccác nái. Foriyar háñcot ho bosór táa foribó de yíanor honó biccác nái. Ze báiyainde message wagera diyó, wallahi, Abu Muhammad Al Fatah. Ere stop mestop dór diya, kismot, kismot, kismot tara. Ó Allah. Kismot tara né, in noiddo, sticker noiddo. Ene lekaleki dile fariba de. Walaikum salam, Mister Muhammad Shah. Tiger Ali. Tiger Ali. Zar zar ID wá te de sói goró, faidat táiba. Iín ki? Hé? Zar zar ID wá te sói goillé, yían loiyóre tuáñr izzot baribó de. Mane, Ismail Abu, ki lekí de? Abu Rahami. Naki Ibrahim lekí de. Sugu de salis mare dod no far, Muhammad. Mister MD Ali Junna. Jaina. Wallahi, onora ziín message tesej dór, risala leikkó, cúkuriya. Allah ye bekkúnore rahmot gorouk. Azadir uzu do, nize yó kiyal goró. Azadir mazé hóssa goró. Allar waste goijjó. Allah ye gorí fare de yían hoiyóre waste goijjó. Warna tuáñr thiañ tuáñlla buli óre azab boni zaibo goi, thaim uggúa aibó de. Khairul Amin. Khairul Amin. Bahadurullah Mastor. Thík asé. Bahadurullah Mastor. ITZ. Shakiri. Allah, beci no buzé. Honikka buzái dile yián átot no lo. Bátor hamore kimot dede. Laf óde ham yiánore kimot dede. Laf sára hamore. Monti 1 bosór, 6 mac, 7 mac, 10 mac baade ekkán ham ekkán laf óibo de, yiánore kimot no de. Ar aijja raitta zodi faida dahái faro de óile, aijja duan kúli, supermarket ekkán gorí, aijja lota besa kina gorí, faida gorí faro de óile, tóile ham yiánor mazé komti aiyé sáñdde. Ar zodi héndilla no, yián, building bañdíte laibo 4, 5, 10 mac, yar baade setting goitté laibo, manúic ana foribo, ere tar mar tole fridge tridge iín beggín boi foribo, ya éilla gorí ore 1 bosór, 1.5 bosór, 6 mac zaibo, yián hoddé óile, tur. Yar bútore eri yomma de ekkán zupor batti bañdí ere fuica hamai loi zagói, in goríbar, edun goríbar thaim asé né hoó. Toi baki bafo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.